Mota deest sortemque dedit: Discedite templo, et velate caput, cinctasque resolvite vestes, ossaque post tergum magna iactate parentis. Obstupuere diu, rumpitque silentia voce Pyrrha prior, iussisque deae parere recusat, detque sibi veniam pavido ragat ore pavetque laedere iactatis maternas ossibus umbras. Interea repetunt caecis obscura latebris verba datae sortis seco inter seque volutant. Inde Promethei deis placidis Epimetida dictis mulcet, et aut fallax, ait, est solertia nobis, aut pia sunt nullumque nefas oracula suadent. Magna parens terra est, lapides in corpore terrae ossa reor dici. Iacere hos post terga iubemur. Coniugis augurio quamquam Titania mota est, spes tamen in dubio est. Adeo caelestibus ambo diffidunt monitis, sed quid temptare nocebit? Descendunt, velantque caput, tunicasque recingunt, et iussos lapides sua post vestigia mittunt. Saxa quis hoc credat, nisi sit proteste vetustas? Ponere duritiem coepere suumque rigorem molirique mora, molitaque ducere formam. Mox ubi quaeverunt naturaque mitior illis contigit, ut quaedam sic non manifesta videri forma potest hominis, sed uti de marmore coepta, non exacta satis rudibusque similia signis, quae tamen ex illis aliquo pars humida succo et terrena fuit, versa est in corporis usum. Quod solidum est flectique nequit, mutatur in ossa. Quae modo vena fuit, sub eodem nomine mansit. Inque breve spatio superorum numine saxa missa viri manibus faciem traxere virorum, et de femineo reparata est feminea iactu. Inde genus durum sumus experiensque laborum, et documenta damus, qua simus origine nati. Okay, so if you, I guess this is, yeah, if you add it all, oh, I see. Each one adds all.